Uzongiremember, boy. Ha! Yo! 4310 031. Yo! Hey! I wanna do a track with Jack Battle. Shoot a bow and cut arrow and make you say goeiemôre, sale una ghetto. I'm a black cat Khuzu wena Jamaica imuhu ene Jessica Nunu le rap izoyifaka inyuku. Coming at you with the image of a gangster. Wena vula umnyaka uma ngeqeme sesiyangena. Yezwa kakhulunywa yafukuzwa masekufika thina ongagcwela ulala ngokuthula. Ngime ngeqe suka manje ukuze umhlaba uhambe uqede ngeke umtholo rapha kanje. Ulakase ula nawe manakazi imini isikhathi imini ilunga lerokazi sacela utshela imbongo ukuthi ngicela ubufakazi imini ofotshela ogcwele nongagcwele ngestraki ngithi ngibapha ulwazi qede ngibajombisa igazi wo Sure. Tak, asinakwasaba lamafiyo ngisho sibhekene nengwadla kule hip hop nokuyisiko mpilo isifiso yikho ukurivesa lesikhathi kubuye yizo yizo mawurepha unamoya nasefonini yakho 00 thangamsamacika phashisa ulaka lombhobho sogida sibhekane kusalela insizwe nenjongo inqola egumbetsheni soyicosha iphinde kwigongo naba behlabeka kufika usathane oney'mpondo terrorist ney'khumane livuka emngceleni nobethi siphashile ugeja imbobo ushaye eceleni empeleni angifune efene libuza ipasi nesifesheni singabopha isidalwa singakashayi isikhathi sefesheni vula amadlebe akho 1 2 get ready, oh, perfect flow before ngizama ukuzenzela ishow dedelo pro so ebusuku nigembela iscore kusho ufice emahlathini eyekhembe slow. One two step man check yes buluva Amukibuza amakruka ngaphatshe phula bang bang kudluka Tak khuluma adlale ngani mbhalo weskip uzophendula. One two step man check yes buluva Amukibuza amakruka ngaphatshe phula bang bang kudluka Tak khuluma adlale ngani mbhalo weskip uzophendula. Suke endleleni yami ngidlule make wangivimba ngizokutapa kada ngizokutshapa ngizokutrapa mxhaka ngezulu ngizokukhaba manzi angifuthela imkhaba nwayintshebe ngisenza obaba ngigudla ngikhipha u-16 oyihaba ngigcwathela ngandaba nayi inamba qeqesha umqondo lalela uzoyilama la ngisayikhama ngathamela uphashiso obheka ugama. Strange things happen every day nendiya liyanxapha yangena irokas kwacaca icrowd igcwele kunuka ikwapha ubani ongangiphikisa ethi nginamanga kule mpahla ixhwele likopela uMandela libhizi lirola iy'hlahla. We coming at you hardcore ozongisinda unenhlanhla khuluma nge-69 yenkomo ozosinda unenhlanhla ma ungabhushi uthola impama kabhushi uwini luza ungakutha uphuma obala singakuzi masenze inkuzi lana sithusi ungasifuzi ungasinyuzi masingahluzi thola ibhuzi lale nkunzi mangiqeda ngwehlisa isithunzi. Lobo 16 amagama bheka ziyachusha ziyamasha kase ngumqingo amagama agcwala kwibeat ngiyafasa nyuka neskili ngiyazama khona ababhizi befosa liphula amazolo kwizolo sixhume bese uyakhosa babuke bavuma amaqiniso top giqiqi phezu kwabo mase ngihluza ibhayibheli ngestradi ngiveza imizimba yabo ngoba impatha nongqingili ngisazowazi amagama abo kuyoqhuma isikhwili nobhoko kuvela indlobho kuphipha isilonda nalo nokade ngisabisa ngiyovela kuyena sengishisa ngivutha ngibaholo palisa ngigqigqiza abafilizisi em simasha sibangcwaba jantshi sichuma sinandaba nsimbi ziyokhala okokugcina kusho ijambo kubakhokheli shit bonke besiplani ababone ngathi kuyasala mina ngisafuni nokuqala ngithi ngikhathalele uthando ngoba indlala ibangilaka kulaba abakhule bephenjwa kufana nokuvuka uyofesa khona baqala zakwena. Yo, one two step man check yes buluva Amukibuza amakruka ngaphatshe phula bang bang kudluka Tak khuluma adlale ngani mbhalo weskip uzophendula. One two step man check yes buluva Amukibuza amakruka ngaphatshe phula bang bang kudluka Tak khuluma adlale ngani mbhalo weskip uzophendula. Ngathi namhlanje kujabulile kwebhantiti eliphuma kusasa kusekokunye ama-lines awafani ngihlezi ngibalusi bazama ukungilwisa ukungihlukanisa lento engiphethe ngazalwa ngifumbethe ngeke ngidedele inhlamvu ebeleni umhlane imbeleko isibhamu sevenekhi nekhiphathini ibhithiki isibindi ikhono likhona khona mukhona khokhakhona ngehlisa iqatha ezama ukungibinda anamaflows sabuza nangecilongo ayo kuzobhasta ibhilidi sekangako qhumo layini usabele ngekangako ngiyacela ulayini njengenhlasuthu enganahlutha yaziphakamani emashati ebhawu ucathulo ukhomba bani imina emthatha ibheka kumina ngivula ngiyava njengonkontsholo ubhema ingidi uvula uyava noma kethwele ngade ngade odlula beza. Vele umaqala inkosana yokuqala sofela. Ethi ngidamzele ndodana kaDavid, ngihawukele, nginibhalele ama-lyrics a-dope, nanibhayithele, nginizamele okusasigilinyana, ngiqeda ngigwantshele lase ngikwamukele ukuthi I'm suffering from hawukele. Ngisibophe esidakwe esiqatha sakwamama, yangichaza ngixoba ngempatata ezakhiwe ngethayila gandaganda, umagandaganda ononyazi. Yebo, kudlula uzuma, into yami ngiyayimela kwamalema, ngiyamhlula ngokukhuluma, angingakadeli ukubagenda daily, ngibaqeda steady plus ngiheva kugeji uma ngidropha ivesi ilayini abayikheji. Buka kusayela ngakazivezi lesi skill esinembi and anqena ukuntshela ukukheshi ngesitayela se-NSMs wazi ngo-tight issue, usabhedelwe i-rhyme scheme, kanti akusizi ukuthi ufithi usayixedela nice skin. Phaphama muthanda ukulala-ke, good night bitch, ulala ungavuki usirabhela u-rubbish, you dumb ish. One, two, step, man, check. Eskunuva. Amukiphuza amatuka ngapha, bang bang kudluka. Takuluma. Adlani ngani mbhalo skip uzophendula. One, two, step, man, check. Eskunuva. Amukiphuza amatuka ngapha, bang bang kudluka. Takuluma. Adlani ngani mbhalo skip uzophendula. Twala wenja.